Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, bangso lam arjan along ilitum chethan damnang soni abirta. Ison abangke Nalbari along abirta lo, hala abangke inut ASU along keklem abangphu alangliphan apran armutdet. Kopi kosonlo, halaso alam seme ilitum chethan damnang, lapen ke ilitum chethan damnang Khan Sir. Khan Sir me kadokave seme chinilo, alangli online coaching seme thanpik, lapen ke offline coaching seme thanpik. Alangli anam jumhek pensi alangli abangke coaching seme than than. Lasi kopi pusi katengkheng damlo hadak, alangli kopilo kaningje ke bangso aputhak, hala seme ilitum chethan damnang. Nanglitum jongsi bangso a-channel subscribe ik lang pulo tangte nanglitum subscribe iktha, neli men lake Mukut Kramsa. Ilitum prekjam prekjam alam chethan dam longji. Alam keklang abangke lasonlo, Madhurjya Barman, lapen ke alangli apisar asupipo, alanglitum abang Nalbari a-town along damlo, books kenam damji aphan. Alanglitum nam-et jat-et pen alanglitum hem, alanglitum chevanglo. Lapen ke tovar ebeng, halabangso arong amen lake Gangapur pusi pulo. Halaso arong an kele ahut abangke inut amonit, alangli nipak si otan pu, alangli latum aphan abang khangcheklo. Alanglitum abangke scooty pensi chevangbom, alanglitum aphan khangcheklo. Halaso kekhangchek abangphu amen lake Ashik Ali pu. Amen ateng pen pulo tangte alangli abangke Mumchai akhai lo. Alangli abang khangchek amat hala pinso abang Madhurjya abang abongpo, alangliphan kerapdunjipo amat la Ali abangke Madhurjya aphansi achethok vanlutdetlo, lapen ke aphu sitame chora-akdetlo. Amatsi alangliphan abangke tongsekot aphi lo abang hospital ponlo, la Guwahati Medical College along ponlo. Sitame alangli abang apran abangke jok un-edetlo. Lapen ke hala arloso abang sitame penang ke injured detlo pu alangliphan abangke non an sitame isi langbomlang. Lapen ke bangso arloso abangke higher secondary si charlibom pulo, alangli class 11 lo. Lapen ke laso Ali abang, bangso arloso aphan aning kedok ke la class 9. Bangso arloso class 9 angdeng charlibom ahutsi alangliphan abangke cho-arjulo pusitame arloso abangke kroikre. Amatsi aphrang sitame lake kadokave police pen kethan alamlo, aphrang sitame alangliphan abangke cho-arjulo pu. Kroikredetlo, sitame bangso apinso bangso Ali abang, laso arloso lapen ke a-family atum athengno amat sitame alangli abangke kether kehap dolo pu kedamtang sitame. Jongsi kroikre pulo tangte nangpasun vekji pu aphrang sitame ningje-etlo pu. Amatsi la arloso apei apo abangke aphrang sitame FIR piji pu alam dolo, sitame la pinso bangso Ali apei apo atum abangke pinangnelo, chepangsam nang pu amatsi alanglitum abangke FIR abangke pipidetlo lapulo. Sitame non abangke, non ke alangli class 11 anlo. Kopi koson ne alamlo, alangliphan aning dok-itlo ne, kopilo ne, sitame arloso alamlo, bangso arloso pen ajoinelo. Alangli abangke inut aphan abangke apran armutdetlo. Lapen det aphi abangke rat atum sitame protest lo, ASU atum sitame protest lo. Athe alanglitum along keklem abangphu si apran namjuilo. Amatsi police atum sitame bangso Ali aphan abangke kiri tarlip loklo lapen ke alangtum abirta alonglo alangli kedo adim. Lasi kadokave police atum sitame hadak alangliphan konatsi kedo ma pu kachini adim alangtum ridamlo, ridam pen alangliphan long sitame longlo. Lapen ke nep ingnang-etlo, alangliphan kevan pu ahutlo, halaso Ali abang menmen police ahile abang thijok. Ahile abang thijoklo, lapen ke jaithom apderderdet pu. Sitame police atum abangke thi ke thithelang. Amat halaso ahutsi police atum sitame, alanglitum sitame hele amu pangjarlo amatsi aning along rukoklo, Ali aphan abang aning along apderlo. Amatsi hala sitame hadak amatsi thilotlo. Amatsi non abangke alamthe thupiklo. Athe police atum lason encounter kopi koson ma, halaso aputhak sitame investigation pame nangji pulo. Ahok ahak halaso Ali abang police atum ahile thijok ma, mate police atumsi pene penap kepathiji abidi planning pamesi pathilot ma, halason sitame suspect atum dokoklo. Adek atum abangke mesenlo, lason hingno dak amonit atum abangke lasonsi apran armut nangpo pu kaningje atum sitame dolo. Lapen ke lason alanglitum aphan court along pale lepin pen ingsai pame longle pin pen lason apran armutdet ke chokche pu kaningje atum sitame dolo. Nangtum kopilo kamatha bangso aputhak? Hala arloso abang condition ke asabo me muchotlo lapulo sitame risk ke dolang pu, athe alangli sitame penang an ke areng husolo. Lasi dak eson soni sitame ilitum kematha dam keparsik nangji kenangsot, hala ke class 9 ahut pensi bangso Ali abang ke aning doklo. Arloso abang jongsi ahok ahak aning dokde pulo tangte, lapen ke bangso pinso abang arloso abang disturb pik pulote ahokpet abang ke FIR abang ke pivek nangji pulo. Non abang ke FIR pipedet ajoine si. Lapen ke pen anason abang ilitum khangji ning hang sitame khang mai khang un-e. Sitame ilitum kachere mek nangji alam abang lo lake. FIR abangke pidet nangji pulo athe alangli abangke kether kehap sitame dokok, arloso aphan sitame dokok, a family aphan sitame dokok. Lapen ke non ke kopilo ilitum karjulong ke inut amonit aphan abangke apran armudetlo lapen ke arloso aphan an sitame alangli areng ahut pasolo. Ajat le chechan sitame alam abangke non het jong, Sunday arni si bangso alam abangke klanglo. Investigation abangke jutjelang, nonsi alangtum angton pen ri tarli pamepo. Lapen ke arlo alam kopi pine kedo hala an abangke chininedetlo, non news media along kopisi keklang ma alam abangke lahai an vetlo. Lapen ke Khan sir abirta abang lasonlo, Khan sir aphan ke nanglitum kadokave sitame chinilo, ilitum chethan jokplotlo. Alangli coaching fees ke-en sitame ador jumhek jumhek pensi alangli ke coaching sitame kethan than. Lapen ke alangli along kecharli atum ke penang an ke competitive exam an sitame kepass atum dolo, lapen ke alangli kethan a-style bang aphan kepabujai, bang aphan kethan kimum abangke joike pulo. Hala karjudun atum sitame thekdun daprang lason sitame dolo. Amatsi chihungpiklo, online sitame offline sitame alangli along ke kecharli abang dopiklo. Alam ke lasonlo, Musahalapur Hat pu a-area pusi puponlo, lake Patna alonglo, Bihar alonglo. Hadaksi alangli coaching thanbom un ahut komatne pangthekthekthe atum hadak vang amat heli sitame pen an ajai ke aptekanglo pu. Alangtum coaching a-center athengno amatsi heli abangke aptekanglo pu. Amatsi nanglitum sitame chinilo, alangli abangke chethang-o ajoinesi bangso alam phudet pen abangke social media along abangke flood detlo, viral detlo, news media along an sitame nanglitum thekpon longji. Lasi komatsi ke-aplo, thetana question abangke hala Khan sir kaningje ateng ke kopilo. Khan sir abang kaningje ateng ke lasonlo, investigation mai tangte sitame alangli kaningje dam abangke, alangli abangke ador kijum kijum pensi coaching sitame thanlo. Amatsi komatne alangliphan kelangdun un-e atumlo pu. Alangli ason kaprek kaprek a-teacher atum sitame, a-master atum sitame lason coaching kethan dodo pu. Amatsi alangli abangke anam kijum pen result sitame mesen mesen vanlo, amat halatum abangke alangliphan kelangdun un-e ajoinesi lason komatnesi keklem pusi alangli abangke akoi piponlo. Lake akoi kipichot alamlo, ahokpet abangke komat atum tong hadak ketengkheng ne, kopi pu tong kathengkheng ne, hala an abangke chininelang. Alangli kipi statement lapen ke hala tebok terai atum kethan alam abangke asap-o cheprekchet kedo kedo pu. Lapen ke halaso ahut injured abang sitame dolo, areng ahu keso abang sitame dolo, hadak guard kedo abang pu. Alangli abangke penang an areng ahu solo pu, lasi koson tong kesolo ne, matne tong kethenglo ne, mate heli ke-ap pen ne, la-an abangke chininedetlo sitame alangliphan abangke hospital si pondetlo. Police abangke alanglitum methang asai cheklemlo, investigation abangke padoponlo, CCTV lahai a-video an sitame alangtum pangrumponlo, lapen ke tebok terai atum aphan sitame arjulo. Alangtum kopi pisi thekdun long ma. Adek police atum abang report ateng abang lasonlo, hadak violence sitame dolo pu, kachetheng kachechok lason sitame dolo pu. Halabangso kachetheng kachechok ajoinesi hala dak guard abangke, bangso coaching center along a-guard abangke areng ahu sosi alangliphan abangke hospital pon nangkoklo pu. Jongsi Khan sir kaningje alam jongsi ahoklo pulotangte isi abangke ning oi meme, ning duk meme asonlo. Athe to lahai coaching lahai kethan sitame isi a-business lo, isi competition sitame dokok asonlo, komatsi kethan thek ma, komat coaching si kemesen ma, komat teacher si kemesen ma. Lahai ke dolo, competition abangke dolo sitame halaso competition do jongjong abangke hengnonelo sitame non ason lason kachetengkheng, heli amu chepangjar tho lapen ke pupu kachetengkheng tho halason abangke chokchedetji. Athe madu a-teacher no, madu a-coaching center atum non sitame gyan si kipi atumlo. Gyan si kipi atum si non abangke lason charvo rong pulotangte ilitum kopisi mathapo. Ilitum kenangji abangke, itum gyan si kenangji sitame lapunat abangke komane komane a-coaching center atum abangke lasonsi klemthu ronglo pulotangte la abangke hingno dakji. Sitame bangso alam abangke Khan sir si ningje chotlo. La police atum abangke nonsi investigation bomlang, kopi athe tong hadak kedam si ketengkheng dam ma, mate hadak kopi pusi violence dokok ma, bangso alam abangke non mat ke police atum ahin pen abangke klardak alam pen abangke pachini ponpelang. Bangso video along itum la-an le chethan nam chonang, kaprek a-video along puthot itum prapjin pen chetong thunang. Dome thakme, kardom.